Seni kogumas siin setin see kogu aeg sulle intro. Juhu rahvas, siin Teamfast 2 ja täna oleme tagasi. Nüüd kohe ma mainin teile ära, et väga vabandan, et ma olen olnud nii kuu aega, ei ole juba YouTube'i postitanud ühtegi videot. Sellepärast, et mul on üks ainuke mure olnud. Terve kuu aega ma reisisin terve Eesti peal ringi. Ma käisin esiteks isa juures, seal mul oli kui net olemas, mida ma sain meelisesti kasutada, aga seal ma esiteks ei saanud videoid alla laadida. Noh, tähendab, videoid ma ei saanud teha. No, editida ma ei saanud teha need ja nii edasi. Teine koht, kuhu ma läksin, oli saara. Seal me tegime tööd. Seal me tegime metsikult tööd ja sa pandi esiteks netti ja seal ei olnud kohtagi, kus mul filmida oleks olnud. Ehk seal oli veel rohkem probleeme mul. Aga nüüd, kui ma olen pärast pikka aega tagasi, mul on muidugi rõõm selle seda muidugi teatada. Aga noh, kuigi... Igataes. On niimoodi, et ma vaatasin, ma mõtlesin korraks, et võiks mõelda mingisuguse videoid välja selle aega, kui mul oli nagu, ma olin ilma netita. Ma kogu mõtlesin, millised videoid teha, kui ma saan uusi tagasi koju. Ja siis ma korra mõtlesin, et võiks nagu, ma mõtlesin anda hinnanguid filmidele, mida ma olen just suht alles näinud, aga need on noh, mingi umbes mingi aasta 2015 kuni 2017 tehtud aastatel tehtud filmid. Aga siis ma annan neile hinnanguid ja räägin nendest võitsa. Kõige esimese asjana ma nägin Itti lihtsalt minu aegs on ta lemmik horror film ja ma lihtsalt nautisin seda. Muidugi ma ütleks, et nagu nii heitite seda filmi, kuna tegemist on kloonidega ja väga palju inimesed vihkavad ju kloone, ma ei tea, enamik, ma ei tea, 100% inimestest vihkab, ma arvan. Minu teooria. Aga see kloon, kes seal oli, see oli perfektne. Ma lihtsalt ei saa öelda, et ma olen tast armunud. Aga põhiliselt on niimoodi, et jah, It, see filmi teema, mingi, noh, see need tegevus toimus aastast mingi umbes 1998, midagi siukest minul oli nagu tundus. Ja jah, killer oli It. Noh, ehk siis kloon, kes võis ennast, ma ei tea, maskeeruda mingiks teiseks, mingi inimeseks või midagi iganes. Ta oli nagu mingi 100 hirmu korraga võis olla igatahes. Savi. Aga nagu mitu punkti ma annaksin? Nagu skaalalt 1-10. Annaksin muidugi, noh, 9. Üks punkt jääb puudu, sellepärast, et filmi algus oli vaidselt tume minu jaoks. Ja see ei meeldinud mulle, et paraku, jah, 9 punkti. Aga järgmine film, mida ma vaatasin, oli siis... Järgmine film oli Õigluse liiga. Ja ma ei tea, kui paljud teist on seda vaatanud, aga ma võin kohest öelda, et... Noh, DC, ma arvan, see ikka ütleb tonnidele inimestele, mis see DC on. Aga, noh, DC on Superman, Wonder Woman, Batman. Yeah. Aga igatahes, jah, see on põhimõtteliselt nagu Avengers, aga ta on nagu DC poolelt nagu Avengerid, nagu kui te saate mustamete aru, et jah. Aga mis siis seal oli? Seal oli siis põhimõtteliselt niimoodi, et oli mingi, noh, igatahes on samamoodi nagu oli mingi Thanos aga teema, aga lihtsalt Thanos asem oli mingi Steppenwolf, ehk siis mingi Darkseidi mingisugune isa või midagi siuke, kes mulle nagu tundus ja nii edasi. Ja siis nad mingi üritasid ka maailma mingi, ma ei tea, mida iganes teha sellega, mingi põrgusse saata mulle või tunne vahepeal. Aga nagu, need kangelased said muidugi väga hästi sellega hakkama ja õnneks Darkseidi ei tunnud ja nii edasi ja tapsid Steppenwolfi ära. Mitte nemad ei tapnud, vaid Steppenwolfi tapsid tema sõdurid ise. Kuna mingi kirbes läks katki ja see mingi kohe tunnistas mingi hirmu või midagi siukest. Ja ma ei tea, igaves. Mitu punkti ma annaksin 10, kui, noh, 1-10. No ma ei tea, no ma annaks 9, kuna minu jaoks ei olnud, sest no see action ei olnud siuke nagu mina oleks tahtnud. Ja no okei, film ei norma, tšiki ja nii ohoi nii ja nii anan jaha. Aga lihtsalt see film,
action'it ja minu jaoks piisavalt. Ma saan aru, kui Endgame'iga võrreldes, siis Endgame'is ei olnud põhimõtteliselt üldse, ainult lõpus oli action'it, mingi vahepeal, kus mingi Captain America mingi võitas selle teise vana Captain America'ga või niimoodi. Siis sellega saab võrrelda, et küll, et jah. Aga lihtsalt minu jaoks ei olnud õiglase liiga siis piisavalt sõdimist, on ja. Aga, mis, no, jah, 9 punkti, mis siis ikka. Aga viimase filmi juurde, selleks on Wonder Woman, ka DC kangelane ja nii edasi. Aga mis siis temaga siis on? Et põhimõtteliselt on mu lemmik. Lemmik DC kangelane üldse. Ja juu! Aga no, jah. Kui ma annaks punkte 1-10, ma annaks 7 punkti sellele. Kuna, no, mis mulle ei meeldinud selle puhul oli see, nagu, no lihtsalt see film oli natuke tume, jällegi actionit oli väga vähe ja nii edasi. Ma mõtlesin, et see on action, ma ei tea, mingi 50% ja 50% mitte. Nagu, no jällegi normaalne film, minu ikkagi lemmik DC kangelane, eks ole, no. Aga jah, et mis mulle selle filmi puhul ikkagi meeldis oli see, et see naljakas ka, sellepärast, et esiteks see, kuidas see, noh, Wonder Woman, kui te ei ole seda filmi näinud, siis te võite vaadata neid klippe, kirjutage lihtsalt mingi otsingus, Wonder Woman. Aga igatahes, põhimõtteliselt jah, et see, ma ei saanud päris hästi aru, mis aastas sõda nagu oli, kas see esimene maailmasõda või see teine maailmasõda. Küsi märk. Aga noh, jah, igatahes natuke tume film oli, naljaka kohada, et süksik, kus mingi, noh, Wonder Woman põhimõtteliselt elas nagu ajas tagasi, kus mõõkadega võideldi on, jah, aga lihtsalt mingi lambiselt tuli mingi saksa väed ja niimoodi peale, mingi, ma ei tea, Londres mingi spioon tuli sinna, mingi ja ma ei tea, mida iganes on ju. Ja siis oli niimoodi, et pärast läks lihtsalt Wonder Woman maailmut päästma ja siis kui ta nägi Londonit ja mingi kleidiga, noh, käis mingi kleidi kauplus, mingi proovimis oma kleite ja mingi süksid asju mõttes, et kohe sõda peaks nõukima ja nii edasi ja võtta. Ma tegelikult ei olnud nii tema jaoks, aga noh, justab ikka. Aga no, jah, selles mõttes, et siis kui ta saab poest välja tuli, või mingi kilp mõõg käes ja juba oli nagu mina me sõdame, sõda teeme, mina ma saan peaodast lõigada. Nagu see oli minu arvates nagu siuken nagu väga naljakas, ma isegi naasin isa kõrva, niimoodi. Põhimõtteliselt, jah. Ja igatahes, see ongi kõik. Aitäh, et vaatasite. Pärast pikemalt aega ikkagi üks video olemas. Ja nagu ikka alati, proovime video ikkagi laike saada. Proovime 8 laiki täis saada, kuna ma ei ole juba pikemalt aega olnud. Ja ma arvan, et mingi 3 videot tuleb selle nädalaga. Ma arvan, see ei ole kindel. Aga igatahes, jah, nagu ütlesin. Pange like, subscribe mu kanali, kui te olete mu uus kanali. Pange subscribe mu kanali, kui te olete mu igatahes, kui te olete mu kanalil uus, siis pange subscribe mu kanalile ja kindlasti followage mind Instagramis. Ja ma ei tea. Jepika jees, sakras. Aga linnukene laulis oksa lit, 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 laulis.